O le a silasila totoa ai foi ia sui lesitala uma o le tatou vaega i le tofa maualuga ua taunuu i ai e outou sui faipule o le faafaletui mo le toe matimati atoa o fuafuaga au i luma a le tatou Vaega Faaupufai. Tatou te le iloa le finagalo o le Atua. Atonu o i lea ua tatou malolo mai ai, toe matimati, ua uma le 40 tausaga o le faigamalaga, toe moomia le tatou toe tilotilo mo le isi 40 tausaga o le faigamalaga i luma, faavae filifiliga mai o tatou matai sili. I le tuanai ai o vesiga na i ai le atunuu mai iuga o faiga palota talu ai, aemaise fonotaga faaauau a le tatou Vaega Faaupufai tau fofo le gasegase o Malo na fanau mai i le faiga palota talu ai, lea ua toe foi le tatou HRPP i ana tu ma gaoioiga masani e faapei ona fofogaina le tootoo o le aso. Business as usual. Pei ua taugalo i nisi afioga a le tatou Alii o le aso ma le mea tupu ai, ia ma o manatu foi na o le tatou atunuu. O le aso ma le filiga, o le aso ma le matainatila, o le fuata ma le lou. Ma e le teitei vale ai le vaega e faafoe i le tofa fetalai fetuutuunai. E ese le puniloa, ese le puni matatogo. O mea na tutupu, ua tutupu. E le mafai ona tatou toe foi i tua. Maoao mai le ipuvai ua masaa. Tatou saili i luma le tatou ai. E pei foi ona tatou toe saili malo ai i le faiga palota o le tausaga e 1988, i le malosi na i ai le Malo soo faatasi, a ua tatou see tuafaiga, tatou see tuagalu e faafeagai e agaia le Malo soo faatasi o Tupuola Efi ma Vaai. Na toe tumalo ai le HRPP ma toe faafoe le Malo mo le isi 30 tausaga mulimuli ane ai, ina ua manumalo i faiga palota soo e fitu a le tatou atunuu. Lesona ia ia tatou manatua pea i le taua o le finau maumauai. Aisea? E faalagolago lo tatou atunuu i le Vaega Faaupufai lenei ua iloga ana galuega. E fia oo sau upu i le lafo a le Malo, na faamalolo le tumau ai au nei ma le afioga i le sui usufono o Leala, ua i luma o le Faamasinoga le mataupu lenei. Malo faatali se iuga. Sa i ai lava le manatu sa tatau ona aumai i le vaiaso le la, a lea ua aumai i le vaiaso lenei o lo o talia pea. O lo o malosi le mau faaloia faale-Tulafono o le matua solitulafono o le faaiuga na faia e le Palemene, faavae i luga o le malosi o le vaega toatele o le FAST i totonu o le Palemene. Ua alia'i ai ni pulega soona fai e le i vaaia muamua i totonu o le tatou Palemene talu mai ona tutoatasi O tatou Malo, o le Malo e faavae i le Atua ma aga uma faakerisiano. Ua i ai foi le moliaga ua faia i le faamasinoga a le tatou ua faia ma molia i le HRPP e soli faavae le tofia o le sui faipule tamaitai o Anoamaa i Sisifo. Aisea? Lele ua toafitu nei sui faipule tamaitai i le Palemene, ae na o le toaono o lo o aiaia manino maoti i le faavae. Ua tonu ai a tatou moliaga ma faamasinoga faasaga i le Malo ma le latou Fofoga Fetalai i le mataupu lenei o le soli Tulafono. O lo o talia ni faaiuga. Ae ua lua isi a tatou moliaga muamua na ave, na moli ai le Fofoga Fetalai ma le Malo i le taofia faasoli Tulafono o le faatautoga o faipule uma o le HRPP i le aso 14 ma le aso 15 o le masina o Setema i le tausaga talu ai, aemaise tamaitai faipule o le tatou Vaega Faaupufai, ae leai se mafuaaga tatau faatulafono na tatou manumalo ai i faamasinoga nei e lua. Pe a outou manatua le vaaiga na outou silasila mai ai ma molimauina i fesootaiga faaneionapo i le aso 14 ma le aso 15 o Setema i le 2021, i le matou taumafai atu, faipule ua filifilia e o latou itumalo, faipule ua uma ona aumai i ai le saini faamaoni a le tatou Ao o le Malo. Sa matou taumafai e feiloai atu i le Fofoga Fetalai e uiga i le faatautoina o i matou. A o le a le mea lea na fai? Ua lapatai mai matou i luga o latou faatonuga, lapatai mai faipule e leoleo, e tatau ona matou tuua le nofoaga i le Palemene i totonu o le 5 minute. A leai, ua molia uma matou e 18 nei lea aso, ma nisi o e lagolago e molia i le Tulafono ma falepuipui. Fai le matou fonotaga faatopetope, leai ma se faipule e 18 na fefe finau. Afai o le mea lea o le a tatou tofo i le falepuipui i le finau malosi i aiatatau a itumalo, leai ma se isi o le vaega lenei na auese. O le a le uiga o ia mea? Ua outou faafogafoga i le faafefesoo, faafefesoo mai matou e i latou o lo o faia le Malo. A o le a? O le a ave i le falepuipui. E leai ma se HRPP palaai mea faapea e finau. E finau i luga o le Tulafono. E lava na tali mai le faamasinoga. Faatauto i latou. Lea na outou silasila mai i le faatautoga na faia i totonu o le Maota o le Palemene. E le i faatautoina i lalo o se faleie, na faatauto i totonu o le Maota o le Palemene. O le maumaututu ua tatou faia ai le faiga lea o le tapa o le faamasinoga i so o se mataupu, soli faavae, soli tulafono, ona le tulaga taua lenei. Afai tatou te le finau. Ae na o le nofonofo lava, ae tasoli pea Tulafono ma aiatatau a le atunuu e le FAST, i le manatu foi lele faualuga, e faifai lava faiga ia, fiu le HRPP ona e leai ni a latou tupe e totogi ai loia ma faamasinoga. Ae tafili saunoa ai pea i latou e faaaoga tupe a le atunuu e fai ai uiga ia.